Чӑваш Енри вӑрҫӑ ветеранӗсен Паттӑрлӑх пӗрлешӗвӗ сусӑрсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Иртнӗ ҫул куҫса ҫӳрейменнисене 3 кӳме панӑ. Кӑҫал та ҫак ӗҫе малалла тӑсаҫҫӗ. Паян черетлӗ парне те хӑйӗн хуҫине тупрӗ. Константин Антонов вӑрҫӑ ветеранӗ, 5 ҫул Чечен Республикинче хӗсметре тӑнӑ. 2012 ҫулта ҫирӗп те патвар арҫыннӑн сывлӑхӗ хавшама пуҫлать. Халӗ Антоновсен ҫемйи Куславкка районӗнче пурӑнать. Ҫак ҫӗнӗ те хӑватлӑ кӳмене тахҫанах кӗтнӗ. 5 хӑвӑртлӑхлӑ пысӑк кустӑрмаллӑ техникӑна Германире туса кӑларнӑ. Раҫҫейре ун пеккисем пурӗ те 10 кӑна, пӗри Чӑваш Ене ҫитнӗ. Ун пек чаплӑ коляска пӗрремӗш пулчӗ. Ахаль икӗ алӑпа ҫарттармалли коляскӑсем нумай панӑ. Тата мӗн вырӑнпах выртаканнисем валли памперссем нумай панӑ. Тата мӗн телефонсем, ноутбуксем парнеленӗ. Тӗрлӗ вӑрҫӑра пулнӑ ачасене ҫемик пӗчӗк пулӑшусем парса пулӑшсах пырать пирӗн организаци. Владимир Сурков пӗлтӗр Паттӑрлӑх пӗрлешӳрен ҫӗнӗ куҫса ҫӳремелли хатӗре тивӗҫнӗ. 25 ҫул кӳме ҫинче анман ҫын тӗрлӗ мероприятисене тухса ҫӳрет, ҫынсемпе калаҫса шухӑш-кӑмӑлне уҫса парать. Коляска вӑл пире кирлӗ япала. Вӑл тӗрӗссипе пӗрре кӑна кирлӗ мар инвалида. Килте ҫӳреме те кирлӗ, машина ҫине лармалли кирлӗ, е урамра ҫӳремелли кирлӗ. Кӑштах пысӑкрах скоростьли те тепӗр чухне кирлӗ. Пандуссене илес пулсан, пандуссем тӑваҫҫӗ, пандусӗсем темле вӗсем 4-5 ҫӗрте чӑннипех те юрӑхлӑ пандуссем пулмалла. Ак, сӑмахран, наци библиотекине килнӗ ҫӗрте вӑл чӑннипех те лайӑх вӗсем. А ун пеккисем сахал. Владимир Сурков асӑннӑ ҫитменлӗхсене чӑнах та час-часах курма пулать. Хӑтлӑ тавралӑх программа пулӑшнипе вӗсене пӗтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кивӗ пандуссене юсаҫҫӗ, обществӑлла вырӑнсене ҫӑмӑллӑн кӗмелли майсем тӑваҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Арина Гавилян.